Ngwi pyaw nga myit ga law. Ngwi pyaw ai chyeju jan nnan nhtoi nnan hte rau anhte hpe asak hkrung lam nnan de bai dut dep hkap wa shangun ai Karai Kasang a mying ningsang htani htana prat dingnawng a nga u ga, ngu na shawng nnan ai Karai Kasang a chyoi pra mying ningsang hpe shagrau sha-a law. Ya dai ni, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta jawm madat hkam la nga ai langai hkrai ntsa hta rai timung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwi pyaw kabu gara simsa ai chyeju tut nawng ai hkam la lu mu ga law. Ya Karai Kasang a chyeju kata hta e, ya dai ni kalang mi bai, anhte dut dep hkap let asak hkrung ai mungga hpe lup madat hkam la re. Karai Kasang asak hkrung ai mungga hpe madat hkam la mayu tim, n lu madat hkam la ai, ahkaw ahkang n nga masai ni law law nga. Ya dai ni dai kata hta anhte Karai Kasang a nsen naw na nga let asak hkrung nga lu ai nan, Karai Kasang a chyeju tsawra myit atawng aba re. Ya dai ni dai hpawt ahkying ten hta rai timung, ngai hte rau Karai Kasang asak hkrung ai mungga hta jawm n-gun la, gaw ga rai ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai. Shi a tsawra ai lam a atawng aba gaw wudang ntsa hta sakse re. Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai sakse gaw wudang lam hta, anhte a masa hpe n yu ai, yubak kap ai ni naw rai nga yang, anhte hpe tsawra nna, shi a lam woi la, lakawn la ai, hkye hkrang la ai chyeju nan, Karai Kasang a tsawra myit atawng aba re. Dai hte maren, tinang anhte a asak hkrung lam hta rai timung, Karai Kasang anhte hpe n kabai kau ai. Anhte hpe shi tsawra ai, shi tsawra na matu hpan da ai, shi tsawra na matu hkye hkrang la da ai. Dai gaw Karai Kasang a tsawra myit re. Masa hta n yu ai, anhte hpe tsawra ai. Esaia laika daw kaba 49 daw kaji 15 hta, numsha gaw tinang shangai ai kasha hpe matsan n dum ai hte, chyu chyu ai ma hpe malap kau lu na rai ni? Kaja wa malap kau timung, ngai nang hpe malap kau lu na n rai. Haleluya! Asak hkrung ai mungga re, Chyoi pra Wenyi Madu yawng hpe jahtoi ya u ga. Israela amyu sha ni, jam grau jam grau hkrum ai, gindut hkrum ai, Karai Kasang ga madat wa ai ten hta, mayam tai mat wa ai, masha ni a rim hkrum ai, bawng htawng rawng hkrum ai lam amyu myu hkrum hkra, ning re ten hta, Karai Kasang anhte hte n nga sai kun? Anhte hpe malap kau sai kun? Anhte hpe Karai Kasang kabai kau sai kun? Karai Kasang anhte hte rau n nga sai kun? Anhte ji woi ji wa ni Karai Kasang gara de rai mat sa ta? Amyu myu shanhte myit chye, ding rai ten hta, numsha gaw chyu jaw ai kanu gaw kasha hpe malap lu a ni? Malap lu na ni? Tsawra nu wa ni myit yu ga. Chyu jaw ai kanu gaw kasha hpe malap ai ngu galoi n nga ai. Dai chyu jaw ai kanu gaw kasha hpe matsan n dum nna, malap kau timung, ngai nang hpe malap kau lu na n rai. Ngai nang hpe n malap ai. Karai Kasang a ga sadi tsawra myit chyeju, ya dai ni ndai ahkying ten du hkra nang ngai asak hkrung lu ai, Karai Kasang a chyeju san san re. Karai Kasang a tsawra myit sakse re. Kalang marang anhte ru yak tsin yam ni hkrum ai, mayak mahkak hkrum wa ten hta, Karai Kasang ngai hte rau n nga sai kun? Ngai hpe malap kau sai kun? Ngai maga de n nga sai kun? Mungkan a ru yak gindut ai lam ni hkrum wa jang, ga san san chye. Dai ru yak tsin yam gindut kata kaw na Karai Kasang anhte hpe shalawt jang she, aw, Karai Kasang ngai hte rau nga nga hka, Karai Kasang ngai hpe tsawra nga hka, Karai Kasang ngai hpe naw lam woi nga hka, Karai Kasang nye a maga de naw tsap nga hka, Karai Kasang ngai hpe naw tsawra nga hka. Anhte gaw dai shaloi she, aw, Karai Kasang ngai hpe tsawra nga ai, Karai Kasang ngai hpe lam woi nga ai, Karai Kasang ngai hpe lakawn nga ai. Dai shaloi she Karai Kasang a tsawra myit tinang ntsa hta dan dawng ai zawn zawn, nga ai zawn zawn, anhte hkam sha chye ai. Karai Kasang gaw ru yak tsin yam hkrum ai ten hta, anhte shaga ten hta Karai Kasang htan ya, pyaw ai ten hta gaw Karai Kasang anhte hte n nga sai kun? N rai law, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi n malap kau ai. Anhte hte rau nga ai. Rai timung, mungkan a pyaw ai lam ni law law anhte hta ka-up wa ten hta, anhte Karai Kasang chyeju hpe, anhte mahtang Karai Kasang hpe malap ai she re. Anhte she Karai Kasang hpe n dum ai she re. Anhte she Karai Kasang hpe n tsawra ai she re. Dai mungkan a pyaw lam ni anhte hta ka-up nga majaw, dai pyaw lam hta anhte pyaw hpa shadu taw ai. Pyaw lam hta anhte nga taw ai. Karai Kasang a chyeju majaw pyaw lu taw ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju a majaw sha kabu gara taw nga ai. Karai Kasang a chyeju majaw sha simsa taw nga ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju a marang e sha anhte asak hkrung taw nga ai rai nga ai. Pyaw lu taw nga ai rai nga ai. Rai timung, kalang marang ding re ten hta anhte malap mali kau ai. Jam jau jam hkau hkrum ai ten hta sha Karai Kasang hpe tam ai. Rai timung, Karai Kasang jam jau jam hkau hkrum ai ten hta rai timung, anhte hpe n kabai kau ai. Ya dai ni, dinghta mungkan masha ni hte anhte byin hkrum hkra ai masa ni bung ai. Sut masa laru ni hkrum ai bung ai. Ana zinli masa hkrum hkra ai ni bung ai. Mung masa laru hkrum hkra ai ni yawng bung ai. Yak hkak jam jau kindut ai lam ni yawng bung ai. Rai timung, n kamsham ni hte anhte shai ai lam gaw, anhte hta myit mada shara nga ai Karai Kasang nga ai. Mungkan a lam ni yawng hkra hkoi mat, hten mat, za mat timung, anhte gaw agrin nga ai, Hkristu hta kamsham ngut sai ni gaw, agrin nga ai chyeju lu la ai. Dinghta mungkan ga ntsa nga pra asak hkrung nga ai hta timung, anhte hpe lit la ai Karai Kasang re. Anhte pyaw nga ai majaw, Karai Kasang anhte hte rau n nga n re. Jam jau nga ai ten hta, Karai Kasang anhte hte rau n nga mung n re. Dai gaw anhte a hkam sha ai hta mahta nna, hkam sha lam hta mahta ai majaw she, Karai Kasang ngai hte rau nga kun, n nga sai kun? Karai Kasang ngai hpe kabai kau sai kun, n tsawra sai kun? Hkam sha lam hta mahta nna asak hkrung wa jang, Karai Kasang hpe ga san san na lwa lam byin ai. Karai Kasang gaw mungkan a byin nga ai masa hpe hkan nna anhte hpe tsawra n re. Pyaw ai yak ai hta hkan nna nang hte rau nga ai n re. Galoi mung rau nga ai. Galoi mung nang hpe tsawra nga ai. Dai gaw Karai Kasang a tsawra myit tawng kaba re. Yeremi 48, daw ba 3, daw kaji 22, 23 hta, Yehowa a chyeju a majaw sha anhte n htum mat ga ai. Shi a matsan dum ai myit ma chye ai n rai. Dai gaw jahpawt shagu ningnan rai nga ai. Amen. Anhte asak hkrung lam hta Karai Kasang a lakawn ai lanu lahku ai tsawra myit, Hkritung kaw na ya dai ni, ndai ahkying ten du hkra, asak hkrung nga lu ai, nga pra lu ai, shamu shamawt nga lu ai nan, Karai Kasang a tsawra myit chyeju atawng apa rai nga law. Dai Karai Kasang a mying nsang a nga u ga. Dai majaw Karai Kasang galoi mung nang hte rau nga ai. Karai Kasang nang hpe tsawra ai. Ru yang tsin-yam hkrum ten hta rai tim nang hte rau re, pyaw ai ten hta tim nang hte rau re. Anhte she pyaw ai ten hta malap kau ai. Dum nga ga, pyaw ai ni mung dum nga ga, ru yang tsin-yam hkrum ai ni mung Karai Kasang nang hte rau re. Yak hkak hkrum nga ai ni mung nang hte rau re, nu lu nu sha kindut nga ai ni mung nang hte rau re, hkum tsang, lu lu sha na re. Yak hkak kindut nga ai ten hta rai timung, anhte hpe dai yak hkak kindut ai kaw jahtum mat shangun na Karai Kasang n re, anhte hpe bai mu wai la na re. Shi a chyeju kata hte shang ga, shi a tsawra myit kata hte sha anhte asak hkrung ga, shi a shim lum ai chyeju kata hte htim shang na anhte asak hkrung ga. Karai Kasang a tsawra myit gaw galoi mung na ntsa hta kaba ai. Karai Kasang a chyeju gaw na ntsa, nye ntsa hta galoi mung kaba la nga ai, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw mayu ai. Yawng hpe chyoi pra wenyi madu grau na jahtoi ya nga u ga law.